extend pertengahan dikit ya, dah. Iya, Bapak ini senangnya dekat-dekat kota. Ember. Tapi sorot lagi. Iya. Karena jemaat dari ini enggak mau ya. Dua gitu. Nanti mulai tanggal 20 ya. Aku ya. Kalau lagi kayak gini, kalau nggak aku baca dulu, nggak aku baca dulu. Kok bisa dapat aku baca dulu? Ini kayak Kayaknya harus tahu dulu. Shalom. Shalom. Di hamu amanami, inanami, na marpungu tongon apala di bagas joro ni Tuhanta di manogot on. Mauliate ma tadok tu Debata, boi hita marhahipason, jala boi hita mandohoti parmingguonta. Suang songon i amanami, inanami, ianakkonnami, naposo bulung, remaja, suang songon i nang sikola minggu, na boi tongtong mandohoti parmingguan di bagasta be melalui live streaming di channel YouTube HKBP Depok 1. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tapahohom ma rohanta, tapasada ma roha dohot pingkiranta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapungka ma parmingguonta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 1 ayat 1 sahat tu 3. Debata Ama, dohot goar ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on ninna Tuhan Jahowa, ianggo halak partigor i mangolu do binahen ni parsihohotna marhaporseaon, alai anggo di halak parjahat, ndang adong hasonangan. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na so marmula na so marujung, diparbaga Ho do marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, lehononmu hasesaan ni dosa, hatigoran dohot hangoluan saleleng ni lelengna di hami. Asi ma roham, lehon ma i di hami. Sai sungguli jala togutogu rohanami marhitehite Tondim, asa hulului hami pangurupion sian Ho, molo ro pangunjunan tu hami. Sai pahot ma rohanami, asa tong porsea hami di hatam dohot di bagabagam, asa jumpang hami hasonangan saleleng ni lelengna, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji ma, puji ma Debata, na niaina do hupuji Debata. Nunga sesa dosami, malum dohot rohami. Puji ma, puji ma Debata, na niaina do hupuji Debata. Olophon, olophon Tuhan i, patindangkon denggan ni basana i. Sai ara ho donganmi, so tu Sipalua i. Olophon, olophon Tuhan i, patindangkon ma denggan basana i. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon: Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Dia do lapatan ni on do? Ingkon dihabiari rohanta do Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa ndang jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu ganaganaan, mangido hangoluan sian i. Jala ndang jadi oloan begu, manang ulpuan ni hadatuon, jala ndang jadi pos roha di ugasan ni homitan. Antong, rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami, laho mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Ropoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan, pardenggan basa do Ho. Jala ro di salelenglelengna do asi ni roham. Sai marparmuati ma roham di hajahatonnami. Jala sai unang be ingot angka dosanami. Sai jotjot do hami mardosa maradophon Ho. Jala jotjot husungguli hami rimasmu marhite sian pangalaosionnami di hatam. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosionnami, unang alang asi ni roham, sai urupi ma hami. Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami, palua hami, jala sesa dosanami ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon sintong na mangolu Ahu, ninna Tuhan Jahowa, tung na so lomo do rohangku mida hamamate ni parjahat, na lomo do rohangku mida hamumulak ni parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Sai parbadia, sai tongtong raja, ale Tondi Parbadia, rohanami asa ria mangoloi hata, hombar tu roha. Hata ni Debata na gabe epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat sian Ulaon ni Apostel 19, ayat 13 sahat tu 20. Ulaon ni Apostel 19, ayat 13 sahat tu 20. Tajaha ma marsingkat sorin. Jadi adong ma deba Jahudi na maotaot, angka sipabalibegu na manguji mangkatahon goar ni Tuhan Jesus tu angka partondi na hodar i, angka ninna ma, mangasahon Jesus na binaritahon ni si Paulus i, hupabali ma hamu. Angka anak ni si Skodias, sada malim ni Jahudi, Pitu halak do na mambahensa. Alai ninna tondi na hodar i ma mangalusi nasida: Na hutanda do anggo Jesus i, si Paulus pe huboto do, alai anggo hamu, ise do hamu? Laos ditahopi jolma partondi na hodar i ma nasida, dipatunduk ma nasida duansa, digosagosa, pola marsaemara, jala mabugang nasida maporus sian jabu i. Jadi diboto saluhut halak Jahudi ma i, ro di halak Gorik na maringanan di huta Epesus, gabe songgop mabiar ni rohanasida saluhut, jadi tongan ma goar ni Tuhan Jesus. Jadi torop sian angka naung gabe porsea ro manopoti jala paboahon bahenbahenannasida. Jala lan do sian angka na mangulahon hadatuon najolo, palungunhon angka pustaha i, disosohi ma i di jolo ni saluhutna, dung i diasam marargana, jadi dapot ma 50.000 rupiah. Songon i ma lam rarat jala lam hot hata i hombar tu hagogoon ni Tuhan i. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so hagogoan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana mulak tu tano on. Paima mulak sogot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting masa di hurianta di Minggu pa-12-hon dung Trinitatis, 30 Agustus 2020. Na parjolo, tema Minggu. Goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu pa-12-hon dung Trinitatis, dohot tema Monang maradophon huaso hagolapon. Na paduahon, dakdanak na sorang. Na parjolo, na di ari Senin 17 Agustus 2020, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru di keluarga ni amanta Sutrisno Manurung dohot inanta i Malinda boru Siahaan. Alamat, Jalan Samudra Jaya, Kampung Grogol, RT 3, RW 2, Rangkapan Jaya, NIR 1737, Kelompok Jeriko. Na paduahon, na di ari Sabtu, 22 Agustus 2020, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru di keluarga ni amanta Bernard Teddy Gultom, inanta i Yesika Kristiani boru Sitorus. Alamat, Jalan Perum Mampang Indah 1, Jalan Oscar 1 nomor 7, Mampang, dohot NIR 1844, manang Kelompok Judea. Na patoluhon, na di ari Rabu 26 Agustus 2020, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru di keluarga ni amanta Franciscus A. Simanjuntak dohot inanta i Gabriella Octavina boru Pardede. Alamat, Jalan Nuri 4, nomor 45, Depok 1, dohot NIR 1560, manang Kelompok Antiokia. Hipas do dakdanak i suang songon i nang natorasna. Bagian na patoluhon na naeng marbagas. Tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Dikki Satya Pratama, ruas ni HKBP Depok 1, Resort Depok, anak ni amanta Hadeli Suhandi dohot inanta Linah Cahyadi. Alamat, Jalan Jagakarsa, RT 5, RW 6, nomor 33, Lenteng Agung, Jakarta Selatan, dohot oroanna Zona Harumi boru Sibarani, boru ni amanta Eliakim Sibarani dohot inanta Resmina boru Panjaitan, ruas ni HKBP Depok 1, Resort Depok. Alamat, Komplek BDN, Jalan Deposito, Blok B19, Depok. Pamasumasuon ari Sabtu, 5 September 2020, di Gereja HKBP Depok 1. Bagian na paopathon ruas parguru. Mamungka ari Minggu sadari on, gabe ruas parguru ni HKBP Depok 1 i ma: Na parjolo, Wilfried Sofian Napitupulu, Dolidoli, tanggungan ni keluarga Sintua RM Napitupulu boru Siagian. Na paduahon, Yohan Stefania Mutiara boru Siahaan. Na marbaju, na ro sian Gereja Katolik. Bagian palimahon, Dewan Koinonia, seksi Sekolah Minggu. Mardomu tu pangajarion ni dakdanak sikola minggu na marhite media online dope sahat ro di tingki on. Nunga dipatupa guru sikola minggu HKBP Depok 1 grup WhatsApp tu dakdanak sikola minggu sian horong ni kelas ceria sahat tu praremaja. Songon sada media komunikasi di tongatonga ni guru sikola minggu, dakdanak sikola minggu, dohot angka natoras. Marhite tingting on, pinangido tu natoras asa mandaftarhon nomor HP ni dakdanak manang natorasna pe, hombar tu horong manang kelas ni dakdanak i. Tu angka na naeng mendaftar asa dipasahat tu kakak Sondang Simarmata dohot HP naung adong di warta jemaat i. Bagian na paonomhon, Dewan Diakonia, seksi pendidikan. A. Bimbingan belajar kelas 9 secara online dimulai tanggal 2 September 2020. Bagian B, di ari Sabtu, 5 September 2020, pukul 14 sahat tu 16, naeng patupaonna do pertemuan natoras ni dakdanak siswa, rap dohot siswa SMP kelas 9 dohot SMA kelas 12, parsidohot tu bimbingan belajar HKBP Depok 1, maringanan di Gereja HKBP Depok 1. C. Diparade hurianta do fasilitas internet tu angka parsiajar ianakhon ni hurianta, na mamorluhon laho mangurupi nasida di proses belajar secara online, jala diparade di Perpustakaan Digital HKBP Depok 1. Tu angka ruas na mamorluhon, boi ma menghubungi sekretaris huria Sintua DH Napitupulu di konsistori ganup ari Senin sahat tu Sabtu, pukul 9 sahat tu pukul 15. Bagian na papituhon, sumbangan. Dijalo hurianta do sumbangan dua lembar kaca meja sian Mega Aluminium, Jalan Arif Rahman Hakim, dohot satu set penutup altar warna sian NN. Parhalado dohot ruas pasahathon mauliate. Dipasupasu Tuhanta ma na pinasahat ni keluarga laho pauliulihon panghobasion di hurianta. Bagian na paualuhon, perubahan grup parmingguon dohot partangiangan Rabu. Sian opat grup parmingguon di ari Minggu dohot partangiangan di ari Rabu gabe dua grup ma. I ma, sada, grup A dohot C, manang kelompok 1, 2, 3, 5, 9 dohot 11 gabe grup sada. Na paduahon, grup B dohot D, manang kelompok 4, 6, 7A, 7B, 8 dohot 10, gabe grup dua. Laos on ma tong patingkoshon na adong di warta jemaat bagian B14, bahwa di tanggal 6 September 2020, Minggu parjolo, Minggu pagi pukul 07 bahasa Batak, i ma grup sada, na terdiri dari kelompok 1, 2, 3, 5, 9 dohot 11. Minggu sore pukul 18 bahasa Indonesia, i ma grup 2, kelompok 4, 6, 7A, 7B, 8, dohot 10. Tingting na so jinahahon dohot barita parhepengon tajaha ma di lembaran warta na pinarade ni huria. Songon i ma tingting masa di hurianta di bagasan minggu on, sai dipasupasu Tuhanta ma i, tau sangap di goarna. Taendehon ayat 3. Tu Debata do pangkirimonki di tano lot nang awang-awang i, Ibana do haposanki, tongtong do diramoti langkangki. Torop pe maramanahompian, Debatangki do sumarihonan, pos rohangki sonang do. Ibana do na mandongani au. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma tu hita saluhutna. Selamat hari Minggu ma di hamuna amanami, inanami, na boi marminggu rap hita di hurianta HKBP Depok 1, Suang songon i di angka ruas ni hurianta na boi parsidohot marhite channel YouTube HKBP Depok 1, tatangihon ma hata ni Debata na nienet sian 5 Musa bindu 18, 5 Musa bindu 18, mamungka ma i sian ayat 9 sahat tu ayat 14. 5 Musa bindu 18, mamungka ma i sian ayat 9 sahat tu ayat 14, hujahahon ma tu hita saluhutna. Patik mangorai pardebataon sileban dohot pangarundingon. Ia dung masuk ho tu tano silehonon ni Jahowa Debatam tu ho, ndang jadi ho marsiajar mangulahon maniru biasbias na niulahon ni angka bangso on. Na so tupa adong jumpang di tongatongamu sahalak na pabolushon anakna manang boruna sian api, manang halak pangarunding, manang sijujur ari, manang sitabasi ulok, manang parsibalik mata, manang sibahen panutupi, manang partondung, manang na manungkun begu ni na mate. Ai marbiasbias situtu do roha ni Jahowa mida saluhut halak angka na mangulahon sisongon i. Jala ala ni biasbias angka sisongon i, pabalion ni Jahowa Debatam ma angka bangso i maradophon ho. Ingkon sun denggan do anggo mardonganhon ho Jahowa Debatam. Ai bangso parbegu angka sisoluhon hamu, somal do nasida partangitangi hatahata ni sijujur ari dohot pangarunding. Alai ndang songon i pangalehon ni Jahowa Debatam anggo tu ho. I do ianggo sahatna. Hamuna amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Manusia adalah orang ciptaan Tuhan yang paling suka untuk meniru. Manusia adalah sedari dini selalu diajarkan untuk meniru. Sian dakdanak nga didokkon bagaimana untuk meniru orang tuanya. Ketika dia sudah besar, orang tuanya pun memberikan petua, mangalehon tona tu angka ianakhonna, na naeng kuliah, na naeng karejo, tiru natuatuam on. Tiru angka na denggan, begitu. Sedari kecil anak-anak sudah diajarkan untuk meniru, sampai kemudian besar meniru. Bahkan kita pun dalam kehidupan kita sehari-hari pun sering sekali meniru. Dan biasanya ada yang ditiru, begitu kan? Biasanya ada influencer, ada sosok yang kita tiru. Contoh, ketika artis ganti warna rambut, biasanya penggemarnya akan ganti warna rambutnya. Biasanya kalau artis sudah pakai peralatan baru, biasanya influencernya pun, apa, orang-orang yang menggemari dia juga akan meniru, begitu. Meniru, meniru, dan meniru. Sampai dalam barang-barang pun, dalam barang-barang pun, makanya ada istilahnya KW 1, KW 2, KW 3, begitu kan? Ada tiruannya, ada tiruannya. Yang biasanya tiruannya sama secara fisik, sama secara model, tetapi harganya mungkin lebih miring, begitu. Itulah tiruan, begitu. Tiruan itu pun juga harus diperhatikan. Kalau sampai salah tiru, maka rusaklah sebuah generasi. Kalau sampai yang ditiru melakukan hal yang tidak pantas, maka rusaklah sebuah generasi. Demikian jugalah firman Tuhan hari ini, hata ni Debata di bagasan sadari on, di Minggunta sadari on, sada singot-singot na pinasahat ni Jahowa tu bangso Israel, aha do sasintongna sitiruon nasida. Ketika mereka akan masuk ke tanah yang Tuhan akan wariskan, di ayat 9 dibuka marhite, ia dung masuk ho tu tano silehonon ni Jahowa Debatam tu ho, ndang jadi ho masiajar mangulahon maniru biasbias na niulahon ni angka bangso on. Jadi budaya meniru itu sudah ada sejak zaman Alkitab. Budaya meniru, budaya mengikut-ikuti itu bukan sesuatu yang baru. Ternyata firman Tuhan pun juga sudah mengingatkan kepada bangsa Israel yang saat itu akan masuk ke tanah Kanaan, yang Tuhan tidak jelaskan bagaimana nanti cara kamu berperang, bagaimana nanti cara kamu untuk mengangkat pedang, menguasai tanah. Tidak, tetapi yang Tuhan ingatkan, unang tiru pangalaho bangso Kanaan. Tuhan tidak ajarkan, nanti kamu kalau masuk ke sana, nanti apa yang harus kamu lakukan, angkat pedangmu, kuasai tanahnya, dan lain sebagainya. Tidak. Tetapi tona na pinasahat ni Debata, unang tiru biasbias pangula angka na niula nasida. Kalau saya baca di bahasa Indonesia, dia katakan, "Maka janganlah engkau belajar berlaku sesuai dengan kekejian yang dilakukan bangsa-bangsa itu." Hamu na amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Berarti yang pertama sekali, firman Tuhan pada hari ini ingin mengingatkan kepada kita, bagaimana caranya agar kita tidak meniru. Pertama sekali, mari pastikan kita harus sangat berhati-hati. Begitu banyak hal yang bisa menggoda kita untuk meniru. Begitu banyak hal yang bisa menggoda kita untuk jatuh. Dan firman Tuhan itu ingatkan kepada bangsa Israel sebelum mereka masuk, dan hari ini sampai kepada kita. Jangan sampai kita salah meniru. Dan mari perhatikan, yang ditiru adalah bangsa. Bukan sosok, bukan kelompok kecil, tetapi bangsa. Kalau dikatakan bangsa, berarti itu sudah membudaya, itu sudah hal yang lumrah, itu sudah hal yang biasa saja. Begitu. Jadi kalau dikatakan unang tiru bangso, yang dikatakan adalah itu bukan kelompok kecil, itu bukan individual, tetapi jangan sampai engkau meniru sesuatu yang sudah membudaya daripada bangsa itu. Jadi, hamu na amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, firman Tuhan ingin mengingatkan kepada kita, harus sangat berhati-hati. Sesuatu yang dianggap lazim, sesuatu yang dianggap lumrah, hati-hati. Itu menjadi sesuatu kelaliman di hadapan Tuhan. Firman Tuhan katakan itu di ayat 9 dan ayat 12. Biasbias ni Jahowa. Sangat keji, kekejian di hadapan Tuhan. Sesuatu yang dianggap lumrah, sesuatu yang dianggap lalim, sesuatu yang dianggap biasa saja, tetapi itu dianggap sebagai sebuah kekejian. Dan itulah yang diingatkan Tuhan kepada bangsanya, jangan sampai engkau tiru. Demikian juga kehidupan kita sehari-hari, hamu na amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Jangan sampai kita terbawa arus apa yang mau kita tiru. Maka mari pastikan, kalau mau berhati-hati, mari pastikan kita bisa memimpin diri kita. Bagaimana caranya saya mampu berhati-hati, saya mampu sangat berhati-hati agar jangan sampai salah tiru, orang bilang biasa, orang bilang lumrah, orang bilang lalim, tetapi kita mampu menjaga kekudusan yang Tuhan sudah ingatkan. Pastikan kita sangat berhati-hati dengan cara kita mampu memimpin diri kita. Bukan orang memimpin diri kita, tetapi bagaimana kita mampu memimpin diri kita sendiri. Itulah caranya agar kita tidak, ndang jadi hita maniru angka na so hinalomohon ni Debata. Apa saja yang jangan ditiru? Di sini menarik. Molo di ayat 10 dohot 11, hujaha on ma tu hita, na so tupa adong jumpang di tongatongamu sahalak na pabolushon anakna manang boruna sian api. Kalau di bahasa Indonesia, dia katakan, "Di antaramu janganlah didapati seorang pun yang mempersembahkan anaknya laki-laki atau anaknya perempuan sebagai korban dalam api." Jadi, budaya Kanaan sudah terbiasa, sudah hal yang lumrah untuk mengorbankan anak bayi kepada dewa kesuburan, namanya Dewa Molokh. Dewa kesuburan ini dilambangkan dengan badannya manusia, tetapi kepalanya kepala binatang. Lalu nanti di tengah perutnya ada sebuah lubang api, lalu di situlah nanti bayi itu dicampakkan ke dalam lubang api. Teriakan bayi itu sudah tidak terdengar lagi oleh karena mereka semua melakukan nyanyian dan juga ritualnya. Jadi bisa bayangkan ada bayi, lalu itu dicampakkan ke dalam perut Dewa Molokh, dan itu dianggap sebagai sebuah puji-pujian, sebuah persembahan untuk dewa kesuburan. Makanya firman Tuhan di ayat 9 memulai mamuhai bangso i andorang so masuk tu tano Kanaan, unang tiru sisongon i. Ndang jadi hamu maniru angka sisongon i. Mungkin Dewa Molokh saat ini sudah tidak ada lagi. Mungkin konsep Dewa Molokh yang mengorbankan anak perempuan atau anak laki-laki atau bayi yang dikorbankan kepada perut Dewa Molokh mungkin sudah tidak ada lagi saat ini. Tetapi ada Dewa Molokh yang terbaru. Ada konsep Dewa Molokh yang terbaru. Di Indonesia, 2,5 juta dalam setiap tahunnya terjadi aborsi. 56 juta setiap tahunnya di dunia terjadi aborsi. Dan hanya 2%. Dan hanya 2% dari 56 juta yang diaborsi oleh karena sakit penyakit. Lalu apa bedanya Dewa Molokh dengan aborsi? Kalau Dewa Molokh, orang mengorbankan bayi yang baru lahir kepada perut Dewa Molokh. Apa bedanya dengan aborsi? Yang mengorbankan calon bayi yang masih ada dalam perut. Mungkin kita tidak melihat Dewa Molokh, orang sekarang nyanyi-nyanyi mempersembahkan bayi lalu dikorbankan untuk dewa kesuburan. Mungkin tidak lagi. Tetapi angka aborsi itu menjadi sebuah gambaran, ini konsep Dewa Molokh saat ini. Dia orang mengorbankan 56 juta di dunia, 2,5 juta di Indonesia. Setiap tahunnya melakukan aborsi. Dan hanya 2%. Dan hanya 2% yang dilakukan oleh karena sakit penyakit. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, turpukta paingothon tu hita, ingkon manat hita. Sangat berhati-hati. Biasbias do on di adopan ni Jahowa. Sesuatu yang sangat keji, Allah sangat jijik dengan hal ini. Diuduti turpukta do tong, aha do na ingkon mambahen hita harus berhati-hati. Angka penenung, molo di ayat 10 di udutna didokkon, halak pangarunding, sijujurari, sitabasi ulok, parsibalik mata, sibahen panutupi, manang partondung, manang na manungkun begu ni na mate. Kalau di bahasa Indonesia dia katakan, pemantra, orang yang bertanya kepada arwah, orang-orang yang penenung, peramal, penelaah, penyihir. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Mungkin kita akan katakan, kan niatnya baik. Begitu. Kan niatnya mangurupi. I do tahe? Somalna halak Batak molo ro tu na aha? Pardatudatu panungkunan, molo mago annon barangmu, sungkun ma, adong do isi na boi aha, mamereng. I do tahe, sisungkunon. Motifnya baik. Burju do tahe motifna, burju, mangurupi. I do kan? Burju do amang, mangurupi do. I do tahe. Tujuannya membantu. Hati-hati. Motifnya baik, tapi dampaknya tidak baik. Dampaknya seolah-olah itu yang benar. Para padanung, para pardatu, firman Tuhan ingatkan itu menjadi sesuatu yang menjijikkan di hadapan Allah. Dos do i dohot na mangorbanhon angka ianakhon songon na pinatupa ni bangso Kanaan tu dewa Molok. Harus sangat berhati-hati para penenung, para penyihir. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, hari ini kita diingatkan bagaimana kita harus betul-betul berhati-hati dan berjaga-jaga untuk hal ini. Penenung yang motifnya seolah-olah baik, mangurupi. Ndang na burju tahe, na jotjot bertelepon, mama minta pulsa, atau mar-SMS, mama minta pulsa. Motifnya baik, baik kan? Mangurupi. Tetapi dampaknya tidak baik. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Oleh karena firman Tuhan hari ini ingin mengingatkan kepada kita. Yang pertama sekali, pastikan kita sangat berhati-hati sekali. Sangat berjaga-jaga untuk hal ini. Jangan sampai kita membiarkan diri kita, bagian kehidupan kita dikuasai oleh kekuatan kegelapan. Jangan sampai kita biarkan keluarga kita harus diperbudak oleh kegelapan. Jangan sampai bahkan kehidupan kita, sekecil apapun, itu adalah hal yang menjijikkan bagi Tuhan. Kekejian di hadapan. Dampaknya bagaimana? Di ayat 12. Ai marbiasbias situtu do roha ni Jahowa mida saluhut halak angka na mangulahon sisongon i. Jala ala ni biasbias angka sisongon i pabalion ni Jahowa. Pabalion ni Jahowa, di bahasa Indonesia dia pakai kata pabalion menjadi Allahmu menghalau mereka. Ala ni na marbiasbias do, ala ni maniru angka hajahaton ni halak Kanaan do umbahen bangso Israel terbuang ke tanah Babel dan Asyur. Kenapa bangsa yang besar, kenapa bangsa pilihan Tuhan, kenapa bangsa yang Tuhan sertai bisa menjadi budak hamba oleh bangsa yang kemarin sore, Asyur dan juga Babel? Karena mereka main mata, karena mereka kompromi, karena mereka mau untuk menyembah dewa-dewa lain. So, jadi hati-hati. Mungkin tidak hari ini sakitnya. Di saat kita mau berkompromi dengan ilmu hitam, berkompromi untuk naik pangkat, ah, toe ma, ro ma jau tu makam ni ompung ni ompung, sala. Mangalului sisungkunon. Marsomba. Hati-hati sekali. Jangan biarkan kehidupan kita, jangan biarkan keluarga kita sedikit pun pintor dibuang Jahowa do i. Pabalion ni Jahowa. Mungkin tidak sakit hari ini, mungkin tidak sakit minggu ini, mungkin tidak sakit bahkan 1 tahun ini. Tetapi firman Tuhan mengingatkan, pabalion ni Jahowa do. Ai i do umbahen na dipabali Jahowa bangso Israel tu tangan ni Asyur dohot Babel. Karena mereka main mata dengan ilah-ilah lain. Karena mereka memiliki allah-allah yang disembah. Oleh karena itu, poin pertama, pastikan kita berhati-hati. Banyak godaan, betul. Banyak yang bisa mengganggu kehidupan kita, betul. Maka mari pastikan kita memimpin diri kita, bukan yang lain. Dan yang kedua adalah, mari pastikan kita selalu sempurna di hadapan Tuhan. Kalau tahu banyak godaan, kalau tahu banyak yang akan membuat kita terjatuh, mari pastikan kita hidup kudus di hadapan Tuhan. Amang pendeta bilang belajar sempurna, kan nggak ada manusia yang sempurna. Betul, nggak ada manusia yang sempurna. Tapi mari pastikan kita tidak melakukan hal-hal yang Tuhan tidak sukai. Aha na gabe kekejian di adopan ni Jahowa, mari pastikan kita tidak melakukan itu. Mungkin keadaan sulit saat ini. Mungkin ada yang bersedih. Ra adong na marungkil ala ni Covid-19 on. Dampakna ndada holan na marsahit sahat tu na mate. Mungkin tidak sesederhana kalau sakit lalu meninggal, tidak begitu. Tetapi lebih kepada ekonomi, lebih kepada kecemasan. Aut sura holan dibereng tes rapid, reaktif ninna, itu bukan hanya persoalan saya positif, sakit, dan lain sebagainya, tidak. Tetapi mungkin akan timbul kegelisahan, kecemasan, di saat mungkin keadaan ekonomi semakin sulit, menghimpit. Anak-anak sekarang mungkin tidak butuh jajan lagi, tetapi butuh kuota. Mungkin orang tua sudah semakin pusing, apa yang akan saya berikan kepada anak-anak? Pekerjaan terbatas, semakin terbatas. Tetapi jangan biarkan hatimu gelisah. Firman Tuhan hari ini ingin mengingatkan kepada kita, mari pastikan kita hidup mau bersama dengan Tuhan. Mari pastikan kita hidup sempurna di hadapan Tuhan. Jangan biarkan ada ruang-ruang diri kehidupan kita untuk membenarkan dan mengkultuskan ilah-ilah lain. Jangan sampai yang lain yang kamu sembah oleh karena keadaan. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Hidup mungkin boleh sulit, tetapi jangan sampai Allah bukan memimpin diri kita. Jangan sampai kita membenarkan untuk menyembah yang lain karena keadaanmu yang sulit. Tetapi hari ini, mari kita diingatkan untuk memohon kekuatan kepada Tuhan. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, maka mari belajarlah untuk hidup sempurna di hadapan Tuhan. Mari belajarlah untuk hidup sempurna dan yang berkenan di hadapan Tuhan. Dan salah satu bagaimana caranya berkenan di hadapan Tuhan, jangan berikan ruang, jangan berikan dirimu untuk menyembah, atau bahkan keluargamu untuk menyembah kepada ilah-ilah yang lain. Tetapi mohonlah kekuatan kepada Tuhan. Oh, Amang Pendeta, kan saya sudah berdoa. Sudah cukupkah berdoa? Kita memohon kekuatan kepada Tuhan dan bergeraklah dengan pimpinan Tuhan. Itu dia. Bergeraklah dengan pimpinan Tuhan. Ke mana pun engkau melangkah, pastikan engkau berdoa. Bukan dengan hawa nafsumu. Mungkin keadaan sulit, tapi mari pastikan Allah tetap memimpin kehidupan kita. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, kalau tadi yang pertama harus sangat hati-hati. Dan yang kedua, mari pastikan kita hidup sempurna di hadapan Tuhan. Dan yang ketiga, di ayat 14, ai bangso parbegu angka sisoluhonmu, somal do nasida patangitangi hata-hata ni sijujur ari dohot pangarunding, alai ndang songon i pangalehon ni Jahowa Debatam anggo tu ho. Ayat 15, hutambai di ayat 15. Panurirang sada songon ahu on patindangon ni Jahowa Debatam sian tongatongami, sian angka hahaanggim, Ibana tama tangihononmu. Tangihononmuna. Ini enak sekali. Jadi yang bertuhan ini, Tuhan tidak pernah lepas tangan begitu saja. Kalau keadaannya sulit, Tuhan tidak pernah lepas tangan. Taon. Tidak. Di saat kita mau betul-betul mendekat kepada Tuhan, Dia berikan sebuah garansi. Ayat 15. Panurirang sada songon ahu on patindangon ni Jahowa. Tuhan akan membangkitkan patindangon ni Jahowa Debatam sian tongatongami, sian angka hahaanggim, Ibana tama tangihononmuna. Jadi poin yang ketiga yang mengingatkan kita pada hari ini bagaimana kita mampu setia bersama dengan Tuhan adalah mari pastikan kita selalu mendengar dan mau dipimpin oleh Tuhan. Bagaimana caranya saya mampu berhati-hati? Bagaimana caranya saya mampu hidup sempurna di hadapan Tuhan? Mari pastikan kita belajar untuk setia dan mendengar perintah-Nya. Mari belajar untuk selalu bergantung kepada Tuhan. Mari pastikan hidup kita selalu bergantung kepada Tuhan. Jangan biarkan kita dipimpin atau bergantung kepada yang lain. Dan saat kita mampu bergantung kepada Tuhan, Dia berikan sebuah garansi. Adong sitangihononmuna, adong na mangoluhononmuna. Dia berikan garansi dalam kehidupan kita. Apa yang membuat sesuatu mahal? Garansi. Apa yang membuat sesuatu berharga, kalaupun rusak? Garansi. Dan di saat kita mau mendengarkan, mau hidup sempurna, hidup kudus di hadapan Tuhan, Tuhan berikan sebuah garansi kepada kita. Maka mari pastikan kehidupan kita itu selalu dipimpin oleh Tuhan. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, ujiannya mungkin akan semakin sulit. Ujiannya mungkin akan semakin berat. Tetapi molo taingot hata ni pandita, tingki manjalang hamu, tingki manjalo, tingki patupahon malua, hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan mengaruniakan, kepadamu akan dikaruniakan. Hendaklah engkau setia sampai mati. Andorang ai sahat hata sipaingot tu si Arit Tambunan, bla, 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 bla. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehonon ni Jahowa ma tumpal. Hendaklah engkau setia sampai mati, kepadamu akan dikaruniakan mahkota kehidupan. Jadi ujian terakhir dalam kehidupan kita adalah kesetiaan. Ujian terakhir dalam kehidupan kita adalah kesetiaan. Bagaimana kita mau setia bersama dengan Tuhan? Kalau keadaannya sulit, memang itu ujiannya. Kalau keadaannya berat, memang itu ujiannya. Maka, bagaimana caranya kita mampu berhati-hati, selalu hidup sempurna di hadapan Tuhan? Pastikan kita hidup setia bersama dengan Tuhan. Kiranya Tuhan Allah menyertai kita. Amin. Kita berdoa. Mauliate ale Tuhan di hataM na badia i naung paingothon tu hami. Marragam do ale Tuhan nasa huaso ni sibolis, nasa huaso ni portibi on, laho mangelaela haporseaonnami. Alai hataM paingothon tu hami sadari on. Na ingkon tongtong do hami berjaga-jaga, berhati-hati, laho mandalani angka ari na pinasahatMu. Marragam ale Tuhan nasa ihot-ihot ni portibi on, alai na ingkon tongtong do hami manjaga habadiaonnami, asa hami mangolu hombar tu lomo ni rohaM. Ai nunga dilehon Ho AnakMu na sasada i, Tuhan Jesus Kristus, laho paluahon hami sian dosa. I ma ale Tuhan na hupeop hami laho mandalani angka ngolu na pinasahatMu. Ajari, paingot hami tongtong ale Tuhan marhite TondiM, asa tongtong hami setia tu Ho. Asa unang manimbil hami sian lomo ni rohaM. Asa hupeop hami tongtong haporseaonnami. Asa ganup na masa, ganup na hubolus hami, boi hupangke hami ale Tuhan dalanMu laho lam patang haporseaonnami. Asi rohaM ale Tuhan, Ho ma na tongtong na mampargogoi sude ruas ni huriaM. na tongon manguduti angka ngolu na pinasahatmu dalam kondisi new normal on ale Tuhan. Godang do angka kekhawatiran, martamba do angka na marsahit, na positif corona. Ale pos do rohanami, na so tadingkononmu hami ale Tuhan, mandalani angka ngolu na pinasahatmu, na paingotonmu do hami tongtong ale Tuhan, na ingkon tongtong do hami mameop Ho laho mandalani angka ari na pinasahatmu. Paingot hami tongtong ale Tuhan marhite Tondim, asa ganup na huula hami, ganup parngoluan ni halak Kristen, na ingkon tongtong marpangunsandean tu Ho. Ale Tuhan na basa, tu Ho ma hupasahat hami angka na manguluhon hami, bangso negaranami, na berupaya keras mangalului vaksin, menertibhon angka warga, Ho ma na tongtong na mamasumasu nasida, mangalehon kesabaran, mangalehon habisuhon dohot hapistaran, asa boi hatop hami ale Tuhan malua sian angka na masa on. Songon i pe ale Tuhan, tongtong huboan hami di bagasan tangiangnami di na naeng dipatupa huriamu HKBP na bolon i Sinode Godang. Tongtong lehon hadameon dohot hasadaon. Loas ma ale Tuhan huriam jongjong di portibi on, laho pasangaphon goarmu. Ale Tuhan na basa, suang songon i pe ale Tuhan di angka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton, Ho ma na tongtong na mandaoni mangalehon hamalumon. Na di bagasan parungkilon, kegelisahan, kecemasan, Tondim ma na padamehon nasida. Tondim ma na patoguhon nasida asa tongtong marsihohot tu Ho. Unang loas nasida mandele, unang loas nasida ale Tuhan mangasahon hagogoon ni portibi on. Alai loas ma hami ale Tuhan mandalani ngolunami tongtong mangasahon Ho. Ale Tuhan na basa, di sude angka tangiangnami, hupasahat hami ma holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Tadingkon ayat 3, laos jongjong ma hita. Molo diungkap surgo tu tondingku, salpu ma luhutna hangoluanki. Tarbege Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni sinalehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen. Di hamuna amanami, inanami, selamat hari Minggu ma tu hita saluhutna. Boi hita langsung keluar marhite pintu sabola kanan dohot sabola kiri. Hurianta HKBP Depok 1 pabotohon tu hita asa langsung ma hita mulak, unang be hita marfoto-foto, asa boi tongtong tajaga keamanan hombar tu protokol covid ni hurianta. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati.